Haiˉ haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu ga daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh kaˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˆ nyiˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yehˬ mvuhˇ haw meuˆ baiˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo le hpu g'a ga taˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ paoˉ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hpu taˇ keu piˇ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo yehˬ mvuhˇ haw meuˆ paˇ-e ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-oˬ naˍ maˇ gaˬ naˍ tehꞈ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ loꞈ la taˍ ve hpu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e maˇ g'a-oˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hto laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Laˇ hu hkawˇ hpaw na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hpu g'a ga taˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ loꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ g'aw ve law k'o, maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le g'aw laˇ maˇ peuˬ taˍ law mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ loꞈ la taˍ ve 100 baꞈ, 200 baꞈ, 300, 500, 1200, 1200, 3500 hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve, hk'e k'o chi lehˬ le hpu taˇ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 12 nyi 5223 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve hpu g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 13000 baꞈ hk'e g'a taˍ ve yoˬ. G'a taˍ ve hpu taˇ hk'a peu-eˬ 130000 baꞈ g'a taˍ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yehˬ mvuhˇ haw meuˆ paˇ-e leh, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'a ga taˇ laˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ 13000 baꞈ g'a ve yoˬ le. Chi lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ loꞈ la taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu taˇ yuˬ tawˆ leh, teˇ yehˬ ve 1000 baꞈ hk'e ga piˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˆ le awˉ lawˉ teˇ hk'aˆ law k'o, meuˇ yawˇ hk'aˆ ceˇ, meuˇ yawˇ hk'aˆ hk'aw lo 21 yehˬ, leh le meuˇ kaoˇ hk'aˆ hk'aw lo 41 yehˬ, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o 62 yehˬ hk'e, teˇ yehˬ ve 1000 baꞈ Htaiˇ hpu ga piˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hpu taˇ hk'a peu-eˬ 62000 baꞈ yuˬ tawˆ-a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a k'awꞈ taˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, hpu taˇ teˇ hpaˍ 62000 baꞈ hk'a peu-eˬ maˇ g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Teˇ yanˇ law k'o, saˍ laꞈ lonˉ dawˇ teˇ caˬ haˉ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu 300 dollar hk'e taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Htaiˇ hpu pa ve law k'o, 10,010 baꞈ hk'e g'a ve law le. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ kaꞈ Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ 5000 baꞈ taˇ loꞈ la taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ pawˇ daꞈ nyi shaˍ le, 15000, 15000 leh le 13000, pawˇ daꞈ ve law k'o 28000 g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 28000 g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ ve hpu hpu taˇ yuˬ tawˆ peuˬ taˍ ve 62000 hk'e tawˆ-e ve yoˬ le. Hk'e k'o, 62000 ve le 28000 shawˍ baˍ k'o le, 34000 hk'e ceh awˬ moˍ ve hpu taˇ g'a tawˆ ve law le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo teˇ yehˬ ve 1000 baꞈ g'a taˇ piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ le yawˇ awˬ pa ngaˬ hui Laˇ hu cawˬ faˍ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ pa kaꞈ hpu 300 baꞈ leh caˬ hk'a 30 piˇ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ yawˇ kaꞈ awˬ to kaˇ g'aꞈ veu leh nuˇ awˬ meuˇ yawˇ hk'aˆ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yehˬ meuˆ paˇ ve awˬ ti hk'a gaˬ yawˇ hpu kaꞈ ca yuˬ k'oˍ piˇ leh mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh ca taˇ piˇ leh ca ga piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi nawˬ hui awˬ ha g'a mawˬ taˍ ve lehˬ le, awˬ nyi paˍ caˬ haˉ tawˍ le, nawˬ awˬ meh cuˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo k'ai leh awˬ ti hk'a gaˬ meuˇ yawˇ hk'aˆ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hk'a gaˬ yawˇ yuˬ leh ca ga piˇ laˇ ve yoˬ. Ciˍ miˉ hteꞈ ca tuˬ aˉ boˆ hpaˍ teh guˇ zuhˆ teˇ hpaˍ le, aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ te caˇ te dawˬ tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ vuiˬ vuiˬ leh nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ ha g'a mawˬ taˍ ve hk'a suh yoˬ. Hk'e te leh, nyiˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ law k'o le meuˇ kaˇ-oˬ law k'o naˉ le, saˍ laꞈ lonˉ Iˉcaˆ leh saˍ laꞈ ma Haˍnaˆ leh saˍ laꞈ Hehˉluꞈ yawˇ hui g'a ga laˇ taˍ ve yoˬ le. Nawˇ hpawˇ law k'o yawˇ hui awˬ vuiˬ yoˬ leh ca yuˬ k'oˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le saˍ laꞈ Hehˉluꞈ leh saˍ laꞈ ma Haˍnaˆ kaꞈ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ k'ai ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ lonˉ Iˉcaˆ law k'o awˬ to nuˇ awˬ le meuˇ kaˇ-oˬ hk'aˆ hk'aw lo k'ai leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ awˬ ve hpu g'a ga taˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh nuˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yehˬ meuˇ paˆ kawꞈ te hk'a gaˬ yawˇ hui k'ai leh hpu teˇ hpaˍ ca ga piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'a ga laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga daꞈ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o awˬ g'aˇ a ciˉ cawˬ a heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ law k'o le haˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yehˬ teˇ hpaˍ meuˆ baiˬ leh teˇ yehˬ yehˬ law k'o yehˬ hkuiˉ dawˇ ceh leuˉ a laˇ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le meuˇ yawˇ hk'aˆ law k'o bon yaˇ hpehꞈ la geh sheˍ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ lawˉ hpu taˇ cawˬ taˍ ve yuˬ leh ga piˇ k'ai heꞈ ve yoˬ. Teˇ yehˬ ve 1000 baꞈ ga piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga k'awꞈ taˇ loꞈ la taˍ ve chi kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ pawˆ teˇ loꞈ e tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o g'a ga taˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ga laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ.